Shalom. Selamat hari Minggu ma banta ganupan, bapa, inang, na maposo, sonai age sikola minggu, na domma das ibagas gareja on, sonai age na mandihuti secara online, ija pe nasiam marianan. Tarpuji ma Tuhanta, na domma mambere pasu-pasuni na banggal tumang. Boi hita sehat, boi hita jorgit, das bani siang ni ari on. Tori hita tata ibadahta, ai ma sadari on Minggu Pelajar GKPS pakon Pandidion. Goran ni mingguta, ai ma minggu paduahon dob Trinitatis, janah topik mingguanta, gabe sipangihut na bujur bani Tuhan in. Mandoding hita Haleluya nomor 1, ayat 1 pakon ayat 3, barisan prosesi memasuki ruangan, jongjong ma kuria. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ale anakku, anggo ijalo ho hatangku anjaha iparimbagaskon ho titahku, tangi ho bani hapentaran, anjaha itarihon ho uhurhu dompak pangarusion. Tongon, anggo dilo-dilo ho bani pangarusion, ipamaling ho soramu mangindo hauhuron, anggo ipindahi ho ai songon na mangindahi pirak, anjaha itorihi ho ai songon bani arta na ponop. Jadi arusam ma biar dompak Jahowa, anjaha jumpah ho habotohon pasal Naibata. Ai Jahowa do sibere hapentaran, humbani pamanganni do roh habotohon pakon hauhuron. Ia do sipasirsir pangurupion bani halak parpintor. Ia do gantar bani halak na bujur marparlahou. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni sagala hapentaron. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani kuasa-Mu do na marhorja bani haganup kuria-Mu. Malas do uhur nami Tuhan, halani haganupan hinadear ni layak-Mu. Sadari on, ai ma Minggu Pelajar GKPS na ipestahon haganup kuria-Mu sa-GKPS. Riap do hanami marpangarapan, ase haganup niombah nami gabe pelajar na terdidik, beradab, menjadi generasi na berhikmat, cerdas secara intelektual, cerdas secara emosional, pakon secara spiritual. Buei do tantangan ampa godaan na idompakkon niombah nami sebagai pelajar bani panorang on. Tapi Ham do ale Tuhan na totap gabe pangajaman nami, na mangurupi manramotkon sidea ase marhabujuron, anjaha setia mangirikkon Ham. Tarima kasih Bamu Tuhan, tarpuji ma goran-Mu. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 402 ayat 1. Puji ma Naibatanta bai ianan na pansingni. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, nuan roh do hanami hu lobei-Mu marsombah, manrogop irik mamboan haganup hadirion nami na gok hahurangan. Dosa i lobei-Mu sonai age dompak hasoman nami jolma. Itanda Ham do haganup hanami on ale Tuhan. Lang adong na lingot Bamu. Parsahap sonai age pangabak nami talar do ganupan i lobei-Mu. Ale Tuhan, sai marpangulaki ma uhur-Mu bannami pardosa on. Ale Tuhan, hanami pe sebagai niombah na gabe pelajar, buei do homa hahurangan nami dompak Ham sonai age hubani orang tua nami. Gati do hanami asik bermain HP, gabe lupa malajar na gabe tanggung jawab nami, lupa bani poda ni orang tua. Ale Tuhan, holong ma Ham hubannami. Ale Tuhan, sai marpangulaki ma uhurMu bannami pardosa on. Ale Tuhan, gati do homa hanami sebagai orang tua, lupa bani tanggung jawab hubani niombah. Lang mampu hanami gabe sitiruon bani parsahap sonai age pangabak i lobei ni niombah nami. Lupa do hanami bahwa pangajaran sijengesan hubani niombah, ai ma marhitei keteladanan ni goluh. Hurang do homa panorang nami laho mambimbing sidea. Gati do lang isadalan tonggo nami pakon na hinorjahon nami. Ale Tuhan, buei tumang do hahurangan nami selaku orang tua bani niombah nami. Sai holong ma Ham Tuhan bennami on. Ale Tuhan, sai marpangulaki ma uhurMu bannami pardosa on. Tuhan, sebagai majelis jemaat kuria, ningon martanggung jawab do hanami bani generasi ni gereja, ai ma niombah nami pelajar i GKPS on. Sipata masibukku do hanami pernit-pernit ronsi pajengeskon gedung gereja, gabe lupa bani sumber daya manusia na utama, ai ma niombah nami na maningon siurupon ni kuria, ase bertumbuh cerdas ampa terdidik, gabe pewaris tanggung jawab masa depan i tongah-tongah ni kuriaMu. Tuhan, sai holong ma Ham bannami. Ale Tuhan, sai marpangulaki ma uhurMu bannami pardosa on. Tuhan, selaku gareja na iutus Ham hu dunia on, gati do homa hanami lolei bani tanggung jawab nami dompak niombah nami na sedang menimba ilmu bani ganup tingkatan, TK, SD, SMP, SMA, SMK, sonai homa tingkat perguruan tinggi. Buei do niombah ni kuriaMu na lang boi melanjutkon studini halani hahurangan biaya. Hape buei do namin hun tongah-tongah nami kuriaMu na dob tarpasu-pasu, na boi gabe hiteiMu laho menyalurhon tanda holong mangurupi sidea melanjutkon cita-citani. Tapi lang sai ipikirhon ronsi idalankon hanami in. Ale Tuhan, sai holong ma uhurMu. Ale Tuhan, sai marpangulaki ma uhurMu bannami pardosa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaranmu. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Tangar hita ma doding solo humbani Iren Saragih. Haleluya nomor 343 ayat 1 pakon 3, Banggal tumang do holongmu. Kuria na hinarga ni Tuhanta, sonari masukkanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai, sanggah mandoding holi, naontang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh hu lobei on. Mandoding hita Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2. O Jesus sol tardidi na etek-etekon. Nasiam hasoman na sihol padidion dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani ayat 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni ai do na nidalankononta bani panorang on, ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamatean ni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi maruli bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do baga-baga in, ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut ma dakdanak in roh hu Bangku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampehon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in, rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh siganupan, na manompa langit pakon tanoh. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari, balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipin do uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam? Ipin do uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboban, janah marsuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, anjaha pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani hinaporsayaonta ai. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 95 ayat 5. Parmahani on tongtong Ham parmahan ni kuria. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham ia gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing, janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam hubani hundulanni. khusus Minggu Pelajar, na parlobei tonah pimpinan sinode melalui bentuk video, na paduahon refleksi Minggu Pelajar na marjudul Hai Anakku, na patoluhon persembahan pujian oleh seluruh pelajar dengan lagu Terima Kasih Tuhan, na paopatkon tingting pakon tonggo pangapition, na palimahon penyerahan apresiasi. Horas. Damei ni Tuhanta Jesus Kristus ma mangkasomani nasiam haganupan. Ibagas uhur na martarima kasih hubani Tuhan, ipadas hanami do tonah Minggu Pelajar GKPS hubani nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on. Ihaporsaya hita do bahasa pandiloon ni Tuhan hubanta, lang sibar mandalankon horja ampa pangidangion i gedung gereja tumang, tapi das do hubani haganup aspek ni pargoluhan siganup ari i dunia on. Na porsaya, maningon do gabe usihan bani sagala hadearon ibagas pargoluhan, i kuria, i keluarga, ianan parhorjaan, i masyarakat, bangsa pakon negara, ronsi bani sab tanoh on. Halani ai, selaku kuria ni Tuhan, tardilo do hita ase mangkaporluhon pendidikan, laho marlajar, mangajar, pakon mangindahi parbinotohan bani goluhta. Humbani mungkah ni gereja ai ma hasadaon ni na porsaya, na torus mangajari pakon marlajar. Ase sadokah goluhta, maningon totap do hita marlajar, halani marhiteihon ni ai do hita boi ipauli lambin gabe jolma na gokan dear, marpambotoh, marhapentaran, maruhur, marparlaho na madear, ampa marhaporsayaon. Bani na mandalankon haganupan ai, ningon do totap hita maronjolan bani hata ni Naibata ampa haporsayaon hu-Bani. Martin Luther, tokoh reformasi gereja, ai ma sahalak profesor na pongkut manreformasi pendidikan bani sagala bidang, na gabe bagian ni horja pakon sura-surani mambahen reformasi bani gereja ampa masyarakat. Luther ai ma sahalak na mamperjuangkon sonaha ase ganup halak, age na bayak, na masombuh, dalahi pakon naboru, boi parsimada bani pendidikan ampa parsikolahan. Marhitei na sonai do kuria ni Tuhan boi igoki halak na terpelajar, na marhaporsayaon janah setia i tongah-tongah ni kuria age masyarakat pe. Ipodahkon Martin Luther do, ase halak Kristen torus marlajar, mambasa pakon mamparimbagaskon hata ni Naibata. Domu hujai, isuratkon Martin Luther do Katekismus, laho mangurupi orang tua mangajari niombahni i keluarga, pasal sonaha manggoluh i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Bani Minggu Pelajar GKPS panorang on, talup do hita martarima kasih hubani Tuhan. Halani tongtong do ibere hasirsiron banta marlajar pasal hata ni Naibata, sonai homa pasal parbinotoan marhitei sarana pakon fasilitas pendidikan na dong i kurianta ampa i negaranta on. Tarima kasih do homa hatahonon hubani haganup niombah ni kuria in, na torus ibagas pongkut ni uhur marlajar, sonai homa marhasoman na sirsir mambere dirini mangajari, selaku orang tua, guru, sonai ronsi haganupan parhorja ni kuria in. Selamat Minggu Pelajar ma hubani nasiam haganupan. Janah andohar ma hasadaon pakon pangidangionta totap pataridahkon buah na madear bahen hasangapon ni Tuhanta. Horas. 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 Janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu. Tuliskanlah itu pada loh hatimu. Maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Janganlah engkau menganggap dirimu sendiri bijak. Takutlah akan Tuhan dan jauhilah kejahatan. Itulah yang akan menyembuhkan tubuhmu dan menyegarkan tulang-tulangmu. Muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu. Maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah, dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air buah anggurnya. Hai anakku, janganlah engkau menolak didikan Tuhan, dan janganlah engkau bosan akan peringatan-Nya. Karena Tuhan memberi ajaran kepada yang dikasihi-Nya, seperti seorang ayah kepada anak yang disayangi. Berbahagialah orang yang mendapat hikmat, orang yang memperoleh kepandaian, karena keuntungannya melebihi keuntungan perak, dan hasilnya melebihi emas. Ia lebih berharga daripada permata. Apa pun yang kau inginkan tidak dapat menyamainya. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Jalannya adalah jalan penuh bahagia. Segala jalannya sejahtera semata-mata. Ia menjadi pohon kehidupan bagi orang yang memegangnya. Siapa yang berpegang padanya akan disebut berbahagia. Dengan hikmat Tuhan telah meletakkan dasar bumi. Dengan pengertian ditetapkan-Nya langit. Dengan pengetahuan-Nya, air samudra raya berpencaran dan awan menitikkan embun. Hai anakku, janganlah pertimbangan dan kebijaksanaan itu menjauh dari matamu. Peliharalah itu, maka itu akan menjadi kehidupan bagi jiwamu dan perhiasan bagi lehermu. Maka engkau akan berjalan di jalanmu dengan aman, dan kakimu tidak akan terantuk. Jikalau engkau berbaring, engkau tidak akan terkejut, tetapi engkau akan berbaring dan tidur nyenyak. Janganlah takut kekejutan yang tiba-tiba atau kepada kebinasaan orang fasik bila itu datang. Karena Tuhanlah yang akan menjadi sandaranmu dan akan menghindarkan kakimu dari jerat. Janganlah menahan kebaikan daripada orang-orang yang berhak menerimanya. Padahal engkau mampu melakukannya. Janganlah engkau berkata kepada sesamamu, "Pergilah dan kembalilah, besok akan kuberi." Sedangkan yang diminta ada padamu. Janganlah merencanakan kejahatan terhadap sesamamu, sedangkan tanpa curiga ia tinggal bersama-sama dengan engkau. Janganlah bertengkar tidak semena-mena dengan seseorang, jikalau ia tidak berbuat jahat kepadamu. Janganlah iri kepada orang yang melakukan kelaliman, dan janganlah memilih satu pun dari jalannya. Karena orang yang sesat adalah kekejian bagi Tuhan. Tetapi dengan orang jujur Ia bergaul erat. Kutuk Tuhan ada di dalam rumah orang fasik. Tetapi tempat kediaman orang benar diberkati-Nya. Apabila ia menghadapi pencemooh, maka ia pun mencemooh. Tetapi orang yang rendah hati dikasihani-Nya. Orang yang bijak akan mewarisi kehormatan. Tetapi orang yang bebal akan menerima cemooh. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Terpuji ma Tuhan, ibere ope panorang hubanta marminggu bani sadari on. Sonai homa hubani nasiam na mandihuti secara live streaming kebaktian hun GKPS Padang Bulan. Mana tahu adong humbanta na on ope ongga mandihuti kebaktian hun GKPS Padang Bulan. Selamat datang ma hubani nasiam, selamat markebaktian. Majelis Jemaat pakon kuria in mangkatahon selamat ulang tahun ma hubani nasiam na marulang tahun, buka ma i humbani tanggal 20 das hubani tanggal 26 Juni 2022. Inang Eka Yunora Sipayung pakon Krisa Felicia Sumbayak marulang tahun bani tanggal 20 Juni. Inang Nyonya James Sipayung pakon Griselda Claresta Aritonang marulang tahun bani tanggal 21 Juni. Bapa John Pandapotan Saragih 22 Juni. Bapa Sintua Edi Ruswan pakon Bapa Arlan Candana Purba marulang tahun bani tanggal 23 Juni. Bapa Reus Purba tanggal 24 Juni, na parpudi Bapa Johnson Sinaga marulang tahun bani tanggal 26 Juni. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, hidup berkelimpahan, diberkati Tuhan, janah sehat-sehat. Bani hari Minggu tanggal 3 Juli 2022, na martugas ai ma parambilan Bapa Pendeta Dr. Edison Munte, paragenda Bapa Sintua Alponi Sijabat, pandoding Inang Sintua Rosma Silitonga, partingting Bapa Serto Sipayung, parmusik Almendo Simbolon, song leader Bapa Calon Sintua Jan Harapan, Bapa Junawi Saragih, pakon Bapa Abdi Salomo Munte. Siboan galangan, Bapa Calon Sintua Yan Rudi Saragih, Bapa Calon Sintua Oliver Simarmata, pakon Bapa Sintua Remon. Protokol kesehatan pakon penerima tamu, Inang Sri Wahyuni, Bapa Samas bin Saudin, pakon Inang Samas Dewi Hutabarat. Keamanan pakon parkir, Bapa Samas Raja Dingding, Bapa Samas bin Saudin, pakon Bapa Maruli Tua Purba. Koordinator Inang Sintua Tioma Situmeang. Bani partonggoan hari Jumat tanggal 1 pakon tanggal 8 boi idah hita bani kortas tingting. Laporan keuangan hubanta boi idah hita bani kortas tingting, mana tahu adong koreksi, salah ketik pakon na legan, boi langsung ihubungi bendahara kuria. Sermon kuria. Bani hari Kamis tanggal 30 Juni 2022, ibaen hita do sermon kuria na laho manangkasi ambilan pakon sibasaon tanggal 10 Juli 2022. Sermon on ipungkah pukul 17 WIB atau pe jam 5 sore, ase hubanta majelis, calon sintua, calon samas, pakon hubani kuria na sihol mandihuti sermon on, ase roh ma hita bani hari Kamis on. Pandidion na pansing bani minggu sadari on, iadongkon hita do pandidion na pansing, ai ma hubani niombah ni kuria, na margoran Daniela Diska Damanik, niombah ni Bapa calon sintua Boboy Biondi Damanik, pakon Inang Lavinia Letare Girsang. Tonggohon hita ase niombah on marbagal ibagas Tuhan. Minggu pelajar bani minggu sadari on, 26 Juni 2022, ai ma minggu pelajar se-GKPS. Bani panorang on, ibaen hita do apresiasi hubani niombah ni kuria na berprestasi ranking 1 das hubani ranking 10 atau nilai haganupan i atas 8 atau pe 80. Sadalan hubani minggu pelajar sadari on, manggalang hulobi do hita untuk mendukung keuangan Yayasan Pendidikan GKPS. Bulan parjumaatanganan GKPS Padang Bulan, totap iojur hanami ase hubanta na domma itontuhon parjumaatangananna sesuai bani programta bani bulan on, ai ma bulan parjumaatanganan, ase dear ma ihorjahon hita piga-piga kuriata na domma iondoskon hubanta sebagai parjumaatangananta. na mangihut, pembinaan syamas, pembinaan calon sintua pakon calon syamas sa-Resort Polonia iadongkon bani Sabtu 2 Juli 2022, ipungkah pukul 10 WIB, marianan i GKP Sangtuah. Materi pembinaan ai ma mangarusi janah mambalosi pandiloon gabe calon sintua pakon calon syamas i GKPS, na paduahon memahami liturgi GKPS. Jadi ase hubani haganupan calon sintua pakon syamas hadir ma bani acara on, janah mamboan Bibel pakon agenda GKPS na baru. Jadi tugah-tugah hubanta calon sintua pakon calon syamas na lape mangalop agenda na baru ase ijalo ma hubaen nami. Na parpudi evaluasi semester 1, tanggal 7 sampai tanggal 16, ai ma panorang rapat seksi-seksi, tumpuan, pembangunan, laporan ijalo PHMJ sidokan 17 Juli 2022, bani tanggal 9 Juli 2022, verifikasi keuangan haganup seksi, tumpuan, janah bani tanggal 21 Juli 2022, rapat majelis jemaat atau pe evaluasi program kerja semester 1 tahun 2022. Nai ma tingting banta sadari on, tarpuji ma Tuhan, martonggo ma hita. Hubamu ale Bapa nami marbangsa nagori atas, ipuji pasangap hanami goranmu Tuhan, halani idop pakon holong ni ateimu do hanami boi martumpu bani kebaktian nami Tuhan. Sonai homa ni bani kuriamu na mandihuti secara live streaming. Bapa, malas tumang uhur nami bagas saminggu hanami mandalani aktivitas nami masing-masing, boi do tongtong ibagas panramotionmu. Tontu ai Tuhan, sedo halani dear ni pangabak nami atap pe pambahen nami, tapi porsaya do hanami Tuhan haganupan in halani layak-layakmu hubaen nami. Tuhan, malas tumang uhur nami homa bani kuriamu na boi menikmati pertambahan umur ibagas saminggu on, iondoskon hanami sidea Tuhan, bani goran-goran sidea na isobut hanami bani tingting, sonai homa na lang isobut hanami bani tingting, ase Ham ma tongtong mampargogohi sidea Tuhan. Ase seiring martambah ni umur sidea, martambah ma homa ni pengenalan pambotoh sidea ibagas hatamu Tuhan. Marbanggal ibagas rosuhmu ma sidea on Tuhan. Ase haganupan aha na menjadi harapan sidea, tontu Ham ma tongtong Tuhan na berkehendak hubani sidea pribadi lepas pribadi. Bapa na i surga, malas do homa ni uhur nami Tuhan bani sadari on. Ai ma minggu pelajar. Na mardingat hanami hubani niombah nami Tuhan, iondoskon hanami ma sidea hubamu, mulai tingkat pendidikan terendah hubani perguruan tinggi. Ham ma ale Tuhan, mambere kebijaksanaan hubani sidea Tuhan. Ham ma mambere hapentaron hubani sidea Tuhan. Ajar Ham ma homa ni hanami orang tua, ase boi tongtong Tuhan mangarahkon sidea marbanggal hubani rosuhmu Bapa. Sonai homa ni ibagas mungkin situasi liburan sonari on Tuhan, ase tongtong ma niombah nami haganupan boi menikmati masa-masa liburan sidea Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami hubamu, ibagas malas ni uhur kuriamu secara khusus keluarga Bapa calon sintua Boboy Damanik pakon Inang. Na ijai Tuhan, sidea mamboan niombah sidea hubamu ibagas pandidion na pansing. Satonggo hanami Tuhan, ase marbanggal ma niombah on sehat-sehat domu bani rosuhmu Bapa. Sonai homa ni orang tua ni ibagas pekerjaan sidea, Ham ma tongtong mangurupi sidea Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami hubamu, hubani kuriamu, secara khusus hubani orang tua nami lansia. Na ibagas hatuaon sidea Tuhan, ibagas hagalekon angkula sidea secara fisik, mangarap hanami Tuhan, tetap ma toguh sidea ibagas tonduy sidea Tuhan. marpangarapan hu Bamu, marondos hu Bamu Tuhan. Ibagas masa-masa tua sidea, ibagas masa-masa lansia ni sidea Tuhan, totap marmalas ni uhur ibagas mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Piga-piga orang tua nami lansia Tuhan, na ibotoh hanami ibagas na pardaburiton pakon pemulihan ope, iondoskon hanami Bamu Tuhan. Ham ma tongtong mambere hagogohon hubani sidea. Pasu-pasu Ham ma tongtong Tuhan, tambar na ipangan sidea, ase in boi gabe media untuk pamalumkon sidea Tuhan. Sonai homa mardingat hanami hubani Bapa Wanner Purba, pargotong ni inang penginjil nami Tuhan. Na sonari ope ibagas pemulihan pasca operasi i Jakarta. Bagas kondisi fisik na galek Tuhan, Ham ma tongtong na mangurupi sidea, marsabar ibagas situasi parnaboritan on Tuhan. Ase harapan nami Tuhan, podas ma pulih bapa on, ase boi mulak hu harian on ibagas na sehat, janah inang pe boi mangidangi ibagas na marmalas ni uhur Tuhan. Bapa nami i surga, tongkin nari sihol ma bogei hanami hata-Mu na ipadas ni juak-juak-Mu Bapa Pendeta Jimmy Saragih. Ham ma tongtong mangurupi hanami haganupan Tuhan, ase ondos ma hata-Mu in hubennami, ase boi hata-Mu in Tuhan na gabe panondang bani goluh nami ari-ari. Pasu-pasu Ham ma keluarga pendeta nami on, inang pakon niombah, ase homa sidea Tuhan, bagas pasu-pasu-Mu, pangidangion na iberehon Ham hubani sidea, tetap sidea bagas na semangat mandalankon Tuhan. On ma tonggo nami, ibagas haganupan dosa panlanggaran nami, manasap ma Ham hubennami Tuhan. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan janah Sipagoluh nami. Amen. Sonari das ma hita bani acara penyerahan apresiasi hubani niombahta na berprestasi, mulai tingkat rendah das hubani SMA. Idilon hanami ma hita PHMJ ase hu lobei on, janah idilon hanami niombah nami na parlobei Basa Muda Saragih. Na paduahon Fidelia Kalista Saragih. Hardi Febrianto. Nuraisah Apriani Situmeang. Jesse Elora Lamtiar Girsang. Rap Timothy Elgara Bernake Purba. Gabriel Lihardo Fredik Purba. On ma humbani sektor sada. Humbani sektor dua, Grace Yoseba Girsang. Enfran Mediko Purba, Joseph Joel Sinaga, Gloria L. Jona Sinaga, Ingrid Cecilia Simbolon, Chelsea Evangeline Damanik, Renat Pasaribu, Renat Pasaribu. Jeremy Tonggo Damanik, Isabel Alice Girsang, na terakhir Anabel Vera Girsang. Ai ma humbani sektor dua. Humbani sektor tolu, Mikaela Rizky Excelsia Tondang, pakon Mei Cecilia Sinaga. Sektor opat, Giovanno Sebastian Hulu, Nindi Bunga Evelyn Sipayung, Matthew Andrew Saragih, Crispo Torres Purba, pakon Abram Sinaga. Humbani sektor lima, Hans B. Siringo-ringo, Nathanael Alvin Simarmata, pakon Jena Diasmeralda Damanik. Sektor onom, Jeremy Benaya Damanik, Jogi Levi Siloam Siringo-ringo, Jorgi Rikwan Abednego Damanik, Regina Gabriela Saragih, Yemima Gracela Saragih, Jessica Yona Ginting, Eren Ateta Saragih, Jocelyn Saragih, Rahel Priscilia Girsang, Evangeline Ruth Ginting, Gavin Devian Purba, Jendin Saragih, Agatha Konsula Sinaga, Daniel Girsang, Aurelia Simarmata, Aurelia Simarmata, Joshua Nathan Purba, Diandra Kisa A. Purba, pakon na parpudi Eren Swasti Sinaga. Di depan aja. Jadi bere hanami panorang hubani Bapa Purhangir. Salom ma hubanta haganup. Parlobei hita padaskon tarima kasih ma hubani Tuhan Naibata, na dob manramoti niombahta, mulai TK, SD, SMP, SMA, SMK, bani semester genap on, anjaha porsaya do hita haganup sidea domma homa naik kelas, janah dong na pindah SD hu SMP, SMP hu SMA, SMA hu perguruan tinggi. Kesempatan on homa ipadaskon nami selamat ma hubani kuriata, na dob ijalo i perguruan tinggi negeri. Bagian anak kami yang berdiri di depan orang tua kita ini, Majelis Jemaat menyampaikan selamat kepada kalian yang sudah menerima apresiasi dari gereja. Ini dari gereja anak-anak kami ya. Tentu kalian juga dapatkan dari sekolah. Semua itu adalah karena anugerah dan pertolongan Tuhan kepada anak-anak kami. Inilah yang bisa diberikan gereja kepada kalian. Tahun yang lalu, masa pandemi, kita menyerahkan kepada kalian dalam bentuk amplop, ada uang sedikit dari gereja, tapi tahun ini kalian menerima dalam bentuk sertifikat dan buku untuk kalian belajar dengan baik. Kepada anak-anak kami yang belum mendapatkan apresiasi dari gereja, kami percaya bahwa tahun depan kalian bisa menerima apresiasi dari gereja. Hubanta haganup kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, tonggohon hita niombahta tene, ase sidea marbanggal ibagas harosuh ni Tuhan, marbanggal angkula ni sidea, semakin ihaholongi Naibata, janah bani sada panorang, boi sidea sintong-sintong porsaya hubani Tuhanta Jesus Kristus. Ai ma tonggonta hubani haganup niombahta. Tarpuji ma Tuhan, selamat untuk anak-anak kami. Nanti setelah disalam, nanti kalian akan bersama-sama kembali ke tempat duduknya ya. Jadi silakan disalam hita sidea. Iya, terakhir na terlambat mambere, iondoskon hanami holi minggu na roh. Anggo dong na ope terlambat mambere. Terima kasih. Laho tangoronta ma Ambilan Namadear in, na binobahon ni Bapak Pendeta Jemi Saragi. Alo-alo hita hata ni Tuhan, marhitei doding Haleluya nomor 459, ayat 1 pakon ayat 3. O Tuhan, tiap jam Au mamorluhon Ham, ai Ham tumang na boi pasonang uhurhi. Bai haganup ianan, Ham do hupindahi, na roh do au sonari, holong ma Ham. O Tuhan, tiap jam Bamu ma goluhkin. Anggo daoh do Ham, soya do ganup in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. O Tuhan, tiap jam Bamu ma goluhkin. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Kuria na hinarga ni Tuhan, bani na imasuki hita minggu paduahon dob Trinitatis, janah irayahon hita minggu pelajar sa-GKPS. Isise hata ni Naibata do hita marhitei buku Rut bindu 1, ipungkah marhitei ayat 7 janah iujungi bani ayat 17. Rut 1 ayat 7 das hubani 17. Dear ase ibasahon hanami hubanta ganup. Si Rut boru Moab ai roh hu Betlehem. Ayat 7. Jadi itadingkon sidea ma ianan panginsolatan ai, rap pakon parumaenni na dua halak ai, laho mardalan mulak hu tanoh Juda. Dob ai nini si Naomi ma hubani parumaenni na dua halak ai: Laho ma nasiam mulak hu rumah ni inang nasiam be. Sai idop ma uhur ni Jahowa mangidah nasiam, romban hubani na binahen nasiam, hubani na matei ondi, pakon hubangku. Sai ilayak-layakkon Jahowa ma bani nasiam ianan hasonangan ganup i rumah ni paramongonni be. Dob ai isumma ma sidea, anjaha ipagogoh be sorani tangis-tangis. Nini sidea ma dompak simatuani ai: Lang, maningon odor do hita mulak bani bangsamu. Tapi nini si Naomi ma: Mulak ma nasiam, inang, mase ma sihol uhur nasiam bingkat rap pakon ahu? Seng anjai tubuh be anakku bahen paramangon nasiam. Mulak ma nasiam, inang, ai domma matua-tua ahu, anggo marparamangon ahu use. Porini pe huhatahon, adong ope pangarapan bangku, anjaha borngin on marparamangon ahu, anjaha tubuhan anak ahu. Tor tarpaima nasiam ma sidea, paima magodang. Tor tarlanglang ma nasiam marumah tangga. Ulang ma sonai, inang, ai paet do hudagei halani nasiam, na mangonai ai tangan ni Jahowa hubangku. Ipagogoh sidea ma use sorani, anjaha marompot tangis-tangis. Isumma si Orpa ma simatuani ai, tapi anggo si Rut irohop do ia. Nini si Naomi ma: Tonggor ma, domma mulak abangmu hubani bangsani pakon hubani naibatani. Mulak ma ho, irikkon ma abangmu ai. Tapi nini si Rut ma: Ulang ma sai ajari ham ahu manadingkon ham barang sirang hun bamu. Ia huja ham laho, hujai do ahu laho. Ia huja ham marianan, hujai do ahu marianan. Bangsamu mando bangsangku, anjaha Naibatamu mando Naibatangku. Ija ham matei, ijai ma ahu matei, ijai ma ahu tanoman. sai sonai ma ibahen Jahowa hubangku, anjaha porini lobih ope, pitah hamatean mando na boi manirang ahu hun bamu. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ketepatan sadari on Minggu Pelajar i GKPS, janah teks ni ambilanta on sihol mangajari hita, sihol mangajari dakdanak. Oh, lang adong bete ni. Sesuatu yang penting dalam kehidupan selain kecerdasan intelektual itu. Sada pahara na maningon adong bani jolma, na mambahen kunci sukses bani kehidupan. Tongon, Bapa Inang, porlu do kecerdasan intelektual. Porlu do nilai tinggi secara akademik, secara mata pelajaran pakon na legan. Tapi nini, ita itu tidak cukup, lang sungkup ai menghadapi kehidupan on. Lang sungkup hita cerdas secara intelektual menghadapi kehidupan ini. Tapi adong kecerdasan emosional, adong kecerdasan spiritual yang harus melengkapi, na maningon mambungkus kecerdasan intelektual ai. Janah bani teks ni ambilanta on, jumpah hita do dua kecerdasan na legan ai. Kecerdasan secara emosional yang berhubungan dengan relasi antar sesama. Kecerdasan secara emosional yang berhubungan relasi antara simatua pakon parumaen. Pakon kecerdasan secara spiritual yang berhubungan dengan hubunganta pakon Naibata. Kuria na hinarga ni Tuhan. Bani teks ni ambilanta on, iceritahon do sada drama yang sangat memilukan. Drama yang berpindah dari mengelakkan kematian akibat kelaparan, hape dob konsi masuk hu tanoh Moab, betul mereka tidak mati karena kelaparan, tetapi mati karena perkara yang lain. Ra do memang secara insting manusia itu memang dilatih, ditempa untuk bagaimana mengatasi masalah, keluar dari problem, berpindah ke tempat yang lain. Iajari do hita ai secara naluri. Anggo dong kelaparan bani sada daerah, maka kita diajarkan mencari tempat yang lebih baik. Anggo dong wabah bani sada daerah, kita diajarkan mencari tempat yang lain yang bebas dari wabah itu. Dan pandemi COVID-19 bukti dari naluri kita untuk menjauh dari bencana itu. Stay at home, gunakan masker, cuci tangan, dan lain sebagainya adalah naluri manusia menyelamatkan dirinya dari bencana. Tapi terkadang, Bapa Inang, sada persoalan yang anggap hita banggal, ternyata bukan itu persoalan yang terbesar. Seng ai sumber hamatean. Seng lohei maninting na masa i Jerusalem, i Juda, i Betlehem, mambahen Elimelek pakon keluargani, Naomi pakon dua niombahni maningon hijrah, maningon mengungsi hu Moab, menjadi selesai persoalan kelaparan. Ya, persoalan kelaparan selesai, tapi hidup ini bukan hanya soal perut. Persoalan bani goluh on seng pitah soal mangan. Dan makan itu salah satu membuat kita bisa bertahan dengan hidup. Tapi adong persoalan na legan. Janah ai iakui Naomi do. Anggo iulakkon hita mambasa teks ni ambilanta on, nini si Naomi, bani teks ni ambilanta on isobut. Jadi itadingkon sidea ma i ianan panginsolatan ai, rap pakon parumaenni na dua halak ai laho mardalan mulak hu tanoh Juda. Pakon sai dob ai isummah ma sidea anjaha ipagogoh ma sora ni tangis, nini ma dompak simatuani ai: Lang maningon odor do hita mulak bani bangsamu. Tapi nini si Naomi ma: Mulak ma nasiam, inang, mase ma sihol uhur nasiam bingkat rap pakon ahu, seng anjai tubuh be anakku bahen paramangon nasiam. Mulak ma nasiam, inang. Anjaha nini bani teks ni ambilanta on, bahasa Naomi mangahapkon hamatean ni paramangonni si Elimelek ai, pakon hamatean ni niombahni na dua ai, ai ma halani manggila Naibata hubani sidea. Ternyata, Bapa Inang, terkadang na iprediksi hita gabe persoalan, na gabe sumber penderitaan banta, itu hanya hal-hal yang kasat mata. Boras lang adong be. Iya. Suan-suanan seng ra tubuh. Niombah nakal. Pakon na legan, pakon na legan. Yang kasat mata. Yang bisa dikalkulasi secara intelektual. Apa perkara yang bisa membuat kehidupan kita kacau, goncang, dan segala macam. Tapi teks ni ambilanta on, Naomi menemukan problem di dalam hidupnya bukan karena persoalan lapar dan lain segala hal, bukan karena persoalan yang kasat mata, tetapi halani manggila do Naibata. Adong kecerdasan spiritualitas ibagas diri ni Naomi. Dia meyakini dan mengaminkan bahwa kalau Allah itu marah, kalau Allah itu murka, selesai do homa goluhta on. Selesai do hape. Allah bisa. Kemarahan Allah itu, di dalam kemurkaan Allah itu, dia bisa lebih kejam dari kelaparan. Dia bisa lebih kejam dari sekadar kekeringan yang melanda. Kemurkaan Allah itu bisa menghasilkan aha pe na masa ibagas goluhta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, tapi teks on lang sihol cerita, bukan mau menemukan kemarahan Allah itu. Tapi Naomi, anggo ibasa hita i atas ni ayat 7 ai, ayat 6 ihatahon, dob ai bingkat ma puang-puang ai rap pakon parumaenni na dua ai mulak hu tanoh Moab, ai domma ibogei i tanoh Moab, na dob marpangulaki uhur ni Jahowa mangidah bangsani, anjaha ibere sipanganon bani sidea. Allah yang murka yang bisa menghasilkan penderitaan, bahkan hamatean bani halak na hinaholongan ni uhurta, ternyata juga adalah Allah yang mau memaafkan. Allah itu adalah Allah yang konsisten dalam menghukum dan sekaligus konsisten di dalam mengampuni. Secara emosional, kecerdasan emosional ni si Naomi, dia bisa menemukan itu. Allah itu bukan hanya penghukum, tapi juga Allah yang mengampuni. Janah ai do, Bapa Inang, na tang siharganan ibagas goluhta. Ai do na tang siharganan ibagas goluhta. Pengampunan humbani Naibata ai. Janah pengampunan humbani Naibata ai do na mendorong hita, na mendorong si Rut tiba bani sada keputusan. Tiba bani sada komitmen. Sihol mangirikkon si Naomi simatuani. Anggo lang adong barita tentang Allah yang mengampuni, belum tentu cerita teks ini seperti ini. Tapi halani domma ibogeini, Naibata nangkin iahapkonni na manguhumsi, mambahen mate paramangonni, mambahen mate anakni niombahni. Ternyata juga Allah yang telah memberkati kembali kehidupan Betlehem, kehidupan Juda. Ija domma adong use hagoluhan ijai marhite na dob roh udan mangarbai tanoh ijai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Bani teks ni ambilanta on, age pe agak ganjang, tapi sasintongni kita bisa menemukan pribadi Allah di dalam cerita ini. Pribadi Allah yang konsisten itu. Na konsisten menghukum dan mengampuni, maminsang janah mamasu-masu. Dia tidak tetap hanya menghukum, tapi juga mengampuni. Dia menegur, ipinsang halak na domma mandao humbani. Na paduahon, kita bisa belajar bagaimana Allah itu. Allah yang peduli. Allah na totap sari hubanta jolma. Marhite cerita Naomi pakon Rut ai. Sari do Naibata tongtong. Ibere do kesempatan bani Naomi na laho mulak marhite na dob tarpasu-pasu use huta hatubuhanni hinan. Allah itu Allah yang peduli. Janah hunjai do homa si Rut marlajar pasal kepedulian. Dia peduli dengan simatuani. Sonai age si Orpa. Ya. Jadi sasintongni si Rut pakon si Orpa sama-sama pribadi yang baik. Sama-sama parmaen na bujur tene. Ya. Hanya pilihannya berbeda. Si Rut pakon si Orpa adalah pribadi yang peduli dengan simatuani. Care hubani simatuani. Age pe secara personal seng adong be sipalaron humbani simatuani. Bahkan Naomi sandiri mangaku pasal ai. Seng adong be palaran humbangku, domma matua au, lang mungkin tubuhan tua be au gabe ganti ni niombahku hinan ai. Lang mungkin be ai. Mulak ma nasiam hubani inang nasiam, huta nasiam, sai ipasu-pasu Tuhan Jahowa ma nasiam. Tapi kepedulian ni si Rut pakon si Orpa ai, itu adalah gambaran kepedulian Allah banta haganupan. Jangan pernah merasa ditinggal sendiri. Jangan. Jangan pernah merasa kesepian di dalam hidup ini. Ada Tuhan yang solider hubanta, ada Tuhan yang peduli hubanta. Na lang ra dao humbanta. Dia selalu hadir. Dia selalu menemani. Dia selalu imanen, Allah yang maha hadir. Bahkan ibagas Tonduy Napansing marianan Ia ibagas dirita. Allah kita bukan Allah yang menjauh, tapi Allah yang mendekat dan mendiam di dalam kehidupan kita. Solidaritas Allah itu ditunjukkan dengan mendiamnya Roh-Nya yang kudus di dalam diri setiap orang yang percaya. Sehingga kita tidak mungkin kesepian. Kita selalu ditemani pribadi yang setia, yaitu Allah di dalam Roh Kudus. Na berikutni, Bapa Inang, hita haganupan. Naomi i tanoh Moab adalah pendatang. Dan pasti pendatang itu memiliki keterbatasan hak dan kewajiban. Naomi pendatang di Moab. Hape Rut sirsir gabe pendatang di Jehuda. Marhitei na mangkatahon, huja ham laho, hujai do ahu laho, bangsamu ma gabe bangsangku, Naibatamu mando Naibatangku, nini bani ayat 16 ai. Hita haganupan, ini juga adalah sifat Allah yang ingin ditunjukkan kepada kita. Anggo nini halak Jahudi, merekalah bangsa Allah, pewaris kerajaan surga. Yang lain seng berhak parsimada bani harajaon ni Naibata. Tapi teks ni ambilanta on, marhitei na gabe pendatang si Naomi i Moab, sonari si Rut gabe pendatang i Jehuda, itu menunjukkan hubanta bahwa kerajaan surga itu milik semua orang yang mau percaya kepada Tuhan. Jadi, Bapa Inang, harajaon nagori atas ai seng iwariskon secara turun-temurun, lang. Anggo bapakku Kristen, au Kristen turun, lang. Bukan. Anggo au Jahudi, niombahku Jahudi, otomatis tidak. Tapi harajaon ni Naibata ai terbuka bagi semua orang yang mau percaya hubani Naibata. Songon na binahen ni si Rut. Anjaha Naibatamu mando Naibata. Dia memutuskan percaya kepada Allah Naomi itu. Walaupun yakin do hanami, dia belum mengerti banyak tentang Allah Naomi. Yang dia tahu tentang Allah Naomi adalah songon pangakuan ni si Naomi ai. Na mapaet ma hudage sonari, halani nasiam ibahen Naibata. Bagi Naomi, dia hanya mengenal Allah itu adalah Allah yang menghukum. Allah yang mencabut nyawa suaminya dan mertuanya laki-laki. Tapi age pe sonai ihatahon, anjaha Naibatamu mando Naibatangku. Ai do porlu sebagai pewaris kerajaan surga. Ai do na porlu ididikkon nasiam hubani niombah holi tene. Nasiam bapa inang na baru padidihon. Kerajaan surga itu tidak eksklusif, tapi dia inklusif, menjadi milik semua orang yang mau percaya kepada Tuhan. Age ompungku hinan pendiri gereja i huta hinan, anggo lang porsaya au, seng asing. Jadi, alai bahat do sonai. Ya, ompungku hinan do da, nini. Ije anggo ompung ni mau agak ndi tene. Anggo lang dos parlahou ni sonari, ya, lang masuk. Tapi meskipun kita pendatang, suku yang lain, kata orang Jahudi, hubani halak non Jahudi, bani tulisan-tulisan ni Paulus, tapi dia mengatakan, non Jahudi juga pewaris kerajaan surga. Na patoluhon, Bapa Inang, anggo ilanjutkon hita teks ni ambilanta. Aha do ulu ni halak na konsisten, na solider, yang setia, yang care? Anggo ilanjutkon nasiam mambasa kisah tentang Rut, ada sesuatu yang luar biasa. Ternyata dia masuk dalam silsilah kerajaan Daud dan tentunya dalam silsilah Yesus Kristus. Sesuatu na lang mungkin sasintongni menurut halak Jahudi. Karena dia orang Moab, orang yang najis, bangsa yang tidak percaya kepada Yahweh. Tapi teks ni ambilanta on, buah ni konsistensi, buah ni kepedulian, buah ni care ai, buah ni na mangondoskon goluh ni haganupan hubani Naibata, dia menjadi pribadi yang sangat luar biasa. Orang yang tidak dimasukkan ternyata menjadi masuk, bahkan menjadi silsilah ni Tuhan Jesus ai sandiri. Ai ma hajongjonganta selaku halak na porsaya. Orang yang percaya, yang konsisten, yang care, yang peduli, yang memiliki kecerdasan emosional, yang memiliki kecerdasan spiritual, maka dia akan menjadi pribadi yang luar biasa. Tangguh, kuat, bahkan dari dia akan ada silsilah tentang keselamatan. Ai do na penting. Ada banyak kecerdasan yang tidak menghasilkan kebaikan. Anggo mulak nasiam hubani cerita Albert Einstein, ya, kenapa Nobel itu hadir? Karena memang Albert Einstein menyadari mengapa kemampuan intelektualku yang menghasilkan yang namanya atom itu dipakaikan untuk memusnahkan manusia. Lalu dia berpikir dan dia memberikan semua hak paten ciptaannya, penemuannya menjadi Nobel, yaitu karya-karya kemanusiaan, sosial, dan seni. Karena dia merasakan dia sangat berdosa menemukan atom itu, nuklir itu. Kecerdasan intelektual tanpa dibarengi kecerdasan emosional dan kecerdasan spiritual itu, dia hanya menjadi orang-orang yang cerdas menindas. Dia menjadi cerdas memanfaatkan segala sesuatu untuk kepentingan dirinya sendiri. Tapi Naomi dan Rut, mereka cerdas secara emosional, cerdas secara spiritual, cerdas secara intelektual, karena mereka mau memutuskan kembali ke Yehuda, ke Betlehem, ke rumah Tuhan itu. Tontu ai do na penting, Bapak Ibu, hubani niombahta. Bahkan anggo nini Menteri Pendidikan, orang yang sukses itu biasanya IP-nya menengah. Malahan ia tahu IP-nya yang tinggi adalah karyawan yang menengah. Yang buka perusahaan-perusahaan itu biasanya yang menengah. Yang menjadi otak, yang bekerja adalah yang pintar-pintar. Kita mau pilih yang mana? Albert Einstein bukan orang terpintar di dalam hidupnya. Thomas Alva Edison bukan terpintar, bahkan nilainya merah. Tapi punya dia kegigihan, dia punya karakter pekerja keras, dia punya karakter yang punya tujuan dan visi yang jelas. Akhirnya mereka menjadi sangat luar biasa. Tesla sampai sekarang. Ya. Tesla-Teslaon halak. Ya. Sangat luar biasa. Maka ajarkanlah pendidikan kepada anak-anak. Secara intelektual, mereka harus pintar secara intelektual. Tetapi secara emosional dan spiritual, itulah sebenarnya modal yang paling besar menggerakkan mereka memakai intelektual mereka untuk mengarungi, berjuang, berhadapan dengan dunia di mana kita adalah orang percaya sebagai pendatang, karena dunia kita adalah surga hasonangan. Selamat Minggu Pelajar, selamat bani nasiam na dob padidihon. Menjadi orang tua di zaman now ini harus berubah juga. Anggo orang tuanta sapari, inonoi gelah niombah, domma mangarti. Ya, au pe, iserleng tumang mangarti ma diri. Anggo niombah sonari iserleng, lambin iserleng diri tene, ibollang. Ya. Matalu bollang-bollangta marimbang bollang-bollang ni niombah. Domma talu sorata marimbang gogoh ni sora niombah. Maka mendidik anak di zaman now ini seng boi be ipake pola na sapari ai be. Makanya anggo ompung ni ulang, anggo hanami mendidik, ai pe lang tarajari ho, ho hinan huajari sonon do, lang asi be ai. Iya. Harus bijak-bijak mendidik anak sekarang. Lambin ilarang, lambin igogohkon. Iya. Lambin igogohkon, gabe lang tarkahua be. Maka belajarlah. Janah seng adong homa ijazah untuk ai. Iya. Tidak ada fakultas untuk itu. Maka menjadi orang tua itu adalah belajar sepanjang masa. Dan firman Tuhan yang paling utama harus diajarkan. Karena firman Tuhan ini abadi, bisa menjawab persoalan kapan pun, di mana pun, dan di zaman apa pun. Maka belajarlah firman Tuhan dan didikkan firman Tuhan. Songon nini puisi nangkin ai Amsal ai. Setiap saat, kapan pun, biarlah firman Tuhan itu memelihara niombah na dob ilayak-layakkon Naibata. Sonai hita haganupan. Kita belajar dari Naomi, kita belajar dari Rut, kita belajar tentang Allah. Allah yang setia, Allah yang konsisten, Allah yang mengampuni, Allah yang solider, dan itulah maunya menjadi sifat dan sikap hidup orang yang percaya. Kita care, kita peduli, kita konsisten, kita setia kepada Tuhan kita, Yesus Kristus. Amin. Kita berdoa. O Tonduy Napansing, ajari Ham hanami mangarusi hata-Mu, janah pargogoi hanami mangkagoluhkon hata-Mu in bani goluhnami siganup ari. Janah ondingi hanami Tuhan, humbani hagogohon-hagogohon na dong i dunia on, na sihol mangago haporsayaonnami hu Bamu. Ajari hanami, ase songon Naomi, Rut, Orpa, gabe pribadi yang percaya akan Tuhan, percaya akan pemeliharaan Tuhan. Pribadi yang setia, pribadi yang peduli i tongah-tongah ni pargoluhon ni goluh. Pasu-pasu Ham niombah na dob ididi ibagas goran. Marbanggal ma niombah in domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai age na matorasni. Ajari Ham sidea Tuhan mendidik niombah ni sidea. Paganjang-ganjangkon, manuankon hata-Mu bani niombah in. Sonai age hanami haganupan. Ibagas Kristus Jesus. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari, ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni sagala pasu-pasu, Ham do na dob mamasu-masu hanami, ase gabe pasu-pasu hanami. Domma ipatumpu hanami galangannami i lobeiMu. Urupi Ham ma hanami Tuhan, ase lambin martarima kasih hanami bani pasu-pasu na humbaMu. Ulang be dong humbannami na sai mangajamkon gogoh, kuasa ampa hinadongannami. Tapi haganupan na dong in, maningon do ipaondos hanami hubaMu, ale Tuhan. Pasu-pasu Ham ma homa horja ni tangannami, ase totap hanami tarpasu-pasu. Amen. Bamu sadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, boi ope hanami manoruskon sikolahnami, ase gabe anak na pentar hanami anjaha na berhikmat. Tambahkon Ham ma pasu-pasuMu bani orang tuanami, ase lambin marbuah na madear haganup horja ni sidea. Tuhan, tarima kasih ma Bamu. Ai holongMu do na manjadihon haganupan horjanami torsa. Tambahi Ham ma tongon semangatnami, laho manoruskon tanggung jawab sebagai orang tua sitiruon bani hata ampa pambahenan, ase tarpasu-pasu homa pargoluhonnami orang tua. Tuhan, tarima kasih ma Bamu. Pasu-pasu Ham ma haganupan niombahnami, ija pe marianan, sonai homa kuriaMu GKPS on, ase tongtong martanggung jawab, janah sari hubani niombah ni kuriaMu na ibagas parsikolahan. Pasu-pasu Ham ma haganupan niombahnami in, ase gabe niombah na cerdas, berhikmat, ronsi marhabiaran hu Bamu, anjaha gabe generasi na tarpasu-pasu menuju masa depan cerah. Tuhan, marpasu-pasu ma Ham bani haganupan kuriaMu, tarlobih bani pelajar GKPS, ase jadi generasi na tarpasu-pasu ma sidea haganupan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Na Madear in bani sagala na tinompa. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni bani tonduymu. Amen. Amen.